Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste hala'o lansamentu ba rezultadu Índise Presu Konsumidór tinan 2023. Ba jornalista sira, Prezidente interinu INTL, Silvino Lopes informa, kada fulan INTL sempre halo lansamentu ba rezultadu Índise Presu Konsumidór, atu haree flutuasaun kona-ba folin sasán iha Timor laran tomak. Nia kompara inflasaun ne'ebé akontese iha Outubru tinan 2022 to'o mai iha Outubru tinan 2023 ne'e, iha inflasaun 8,4%. No pursentu sira-ne'e mai husi grupu 10 iha Índise Presu Konsumidór ne'e rasik, grupu ne'ebé mak fó inflasaun boot maka grupu tabaku no alkohol, ho 30%. Iha Institutu Nasionál Estatístika, kada fulan-fulan ita sempre halo lansamentu ba rezultadu presu consumer price, ka index consumer price. Ne'ebé mak ita sei halo lansamentu atu haree flutuasaun kona-ba sasán folin ne'ebé mak akontese iha Timor. Ne'ebé mak iha aprezentasaun ne'ebé mak ohin hatudu katak iha fulan Outubru ita iha mudansa iha inflasaun ne'ebé maka mai ho 0,2%. Se ita halo kompara ba iha fulan Setembru, iha inflasaun ne'ebé 1%, ne'ebé mak iha inflasaun, halo komparasaun ba entre fulan rua. Maibé kuandu ita haree komparasaun price ka index ne'ebé mak iha inflasaun ne'ebé mak akontese husi 2022, Outubru 2022, mai to'o Outubru 2023, ita inflasaun 8,4%. Ne'ebé mak ita haree. Husi parte sira-ne'e, ne'ebé mak mai husi grupu 10 ne'ebé mak iha CPI ne'e rasik. Ne'ebé maka hatudu katak grupu ne'ebé mak fó inflasaun boot liu mak grupu tabaku no alkoólika. Ne'ebé mak iha ne'ebá iha 30%. Ne'ebé maka husi durasaun tinan ida nian, husi Outubru 2022 mai to'o Outubru 2023. Oinsá akontese ne'e? Akontese ne'e depende iha presu iha merkadu. Ita la'ós de'it haree ba sasán presu ne'ebé mak akontese iha merkadu, maibé ita haree mós sirkulasaun osan. Se wainhira sirkulasaun osan menus iha kampu, iha terrenu, ne'e sei akontese maka ita dehan katak deflasaun. Tanba ema nia nesesidade atu kompra ne'e la iha. Entaun sasán ne'ebé mak iha ne'ebá, ema labele fa'an sasán folin karun, ita tenke hatún nia presu. I segundu, se wainhira akontese inflasaun, signifika katak sirkulasaun osan ne'ebé mak la'o iha baze ne'e maka'as. Enkuantu inflasaun ne'e akontese depende ba presu ne'ebé mak iha, tanba la'ós haree de'it ba sasán ka presu ne'ebé mak akontese iha merkadu, maibé haree mós sirkulasaun osan iha terrenu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.